Reit ma brad o Sarhad. Gymharu am brad o Sarhad a dyfal Sarhad, y rai sy'n twytho, y rai sy'n gwrthod, y rai sy'n gwadu caniatad. Ril o'r bryd yr bedd, tapid i ddiwedd, tystiolaeth fy gymchwil newydd. Dwi'n am bod na tap ar y ffôn bob nos, mae'n y trapper wrth fy mhen, sa'n nhw'n gallu gwneud yn rhoi backward ar fy halgen. Weithio dwi'n teimlo fel mewn ffilm, weithio dwi'n teimlo fel meron mewn ffilm, a weithio dwi'n teimlo fel animal mewn cawed, weithio dwi'n teimlo fel claf, a weithio dwi ddim ar rai diwrnodau. Dwi'n teimlo anghyffredin a bwysig a ffeil arnau. Dwi'n teimlo sgen i ddim hawl i fod yn unigolyn, ond rai diwrnodau dwi'n teimlo anghyffredin. A pwy sy'n gwylio recordio sefydliadau fel strategaeth farchnata. Sarhad. Ie, mae pawb angen dihangfa, ond yn y pen draw rhaid i wynebu reality a derbyn y sefyllfa. Nid eisiau marw dros rhywbeth dwi ddim yn ei gredu. Bob nos mae yna filoedd yn marw, dyn nhw ddim ar eich teli. Sgrechian a gweiddi, ond y sneb yn gwrando. Ie, mae pawb angen diangfa, ond yn y pen draw rhaid i wynebu reality a derbyn y sefyllfa. Os eisiau marw dros rhywbeth dwi ddim yn ei gredu. Bob dydd mae yna filoedd yn marw ac yn llwgian rydyn nhw ddim ar eich teli. Dwi'm eisiau marw dros rhywbeth dwi ddim yn ei gredu. Does neb yn gwrando. Does neb yn gwrando. Does neb yn gwrando. Dwi'n sgrechian a gweiddi, ond does neb yn gwrando.